Welcome back. Still on top of your View Pidgin, this perfect Saturday morning, the 10th day of February 2024. Like play, like play. February just dey carry kaya dey waka small. So no be February we greet yesterday, but now it's the 10th day of February. Well, happy birthday to everybody wey dey celebrate birthday this month. But first of all, make we check wetin dey happen for inside the papers. And the first paper wey I carry for hand na the Punch newspaper. For the front page, go see am. How I wooed my wife with chocolate for inside 1966. Na one 90 years old physics professor na talk say the way wey he take strike him wife, wey the wife agree for am, na chocolate na him give him wife, yo, chocolate. But today, can chocolate get the lady? Yes, sir. Well, for which country or which continent? E get one story like that. All right, before you talk your story, let's just look at all the headlines. E dey for 26 and 27 for the Saturday Punch. For inside page 28 and 29, you go see am say torchlighting staff, Rivers woman take to the street. Hunger don ravage Niger residents. Dem dey protest food scarcity. This one dey for inside the page 28 and 29. Gbogbo tori for the front page. EFCC declare Emefiele wife and three others wanted. You wan read more concerning the story? You go read am for inside page 30. Other headlines for the front page: Abductors collect fried rice, chicken before they release Ekiti pupils and others. You go read am. Na the teacher husband, na dey come outside talk this one for page 2. Keep away from hypertensive husband. Keep away your hypertensive husband. So if your husband get hypertension, no, they come outside, they tell you say, no let am watch the match wey go shele tomorrow. Don't even try it at all, at all. Who dey talk this one? No be Uwi, no be Dami, no be Chika, no be even Abigail. Na one cardiologist, medical people na dey talk this one. So keep your husband, if you get heart problem, keep am away from watching the match. And more stories inside the paper. Dami, just let us know wetin you carry. Wetin I carry from that paper na the AFCON wey dem also talk say one of our sweet baby girl talk say she fit offer herself. Say, as I dey like this, come and touch light, come and enter the place. But wetin I see for there na say success get many parents. If to say this our goalkeeper now, e shame us. You know say as people take match go im papa house, go greet am. Na another thing we go dey help dem beg now. Telling you. So wetin I dey talk for this one, say as the baby girl say, "Here I am, send me o." Hey, I say, hey, shey na e reach wetin dem do reach to say na me be this, na the whole of myself be this. I give you gbam. But sometimes if person dey happy, no kind promise wey you no dey fit make. That's why I dey always tell person say, be careful if you dey happy, if you dey sad, or you dey in anger. No dey make promise, because when your eye clear, you go realize say, shey I fit truly give my body to this person to enter the place? So make we dey check am. All right, you don see that headline. Chika, let us know your headline. Okay, oh, the one wey I get on top Punch papers this morning concern wetin dey go on with aviation fuel. That one na fuel wey planes dem dey use. Dem talk say airline operators now, dem don dey draw our ear say, E be like say we go need to look this price of air flights, because as e be so, aviation fuel e wan go up reach 1,300. Yay. This one dem talk am for inside statement on Friday, and na the oga chairperson of local airlines, Obiora Okonkwo, na my brother. Na him call for the immediate government intervention. Say government help us chook mouth o, make local airlines no go collapse. So we dey see say so many issues dey on ground wey we dey battle with. Ordinary fuel sef, you know, we still dey manage. The one wey Average Nigerians still dey manage to afford am. Now dem wan increase money for air. This time around, go buy bicycle. And you know, Right about now is better. You go use Make you dey bicycle use fly road. up. Or we explore water transport. Who knows? Water transport might be cheaper. But if we dey talk water transport, make we check the connecting routes where water transport go reach. Because e get something wey dem dey talk for street, say, ah, if you wan go anywhere, you go know if na by transportation or na by our people kidnapping people. So you go know which one you wan pay. Sometimes ignorance, e dey Safety is also a expensive. big issue. So even if aviation fuel wan dey expensive, you go check am where I wan go, how important that place dey to me before you go come know. But if aviation fuel dey expensive, join this one wey we dey so. I suffer head o. The thing be say everything don increase for inside market. Everything, not just market, not just bus, not just say you wan buy things, even Everything. aviation too. E go touch everybody. E go affect everybody. But we go see how far the federal government fit go on top this one. But Abigail, let us know your headline. Inside the Punch newspaper sef, you know say for this our country like this, everything na cruise. Dem talk say if you no get data for inside this country, depression dey. So anything wey dey try do, make you try get data, because inside Rivers State for Punch, dem talk say Rivers women, dem don come o, enter street. Dem say, ha, na wa o. Something dey happen for inside this Rivers o. Dem don come dey talk. I go tell you, and dem still talk say hunger sef, e don dey hammer Niger people dem, people wey dey stay for Niger, because food no too dey. Now make I even gist you this Rivers story, because that place is the place that I come from. E concern you. So, e really touch me. So dem talk say my Rivers sisters, especially the ones dem wey don marry, you know say it's legal. Dem waka enter streets inside that Mile 2, Mile 3 side. Diobu axis, dem come and say, hey, PHED, Port Harcourt Electricity Distribution Company, abeg, make una try give us light. We no dey fit do for the other room again. Our husband no dey fit touch light again because of say heat dey. Abeg, make una help us. So this kind story, when I be see, I come dey wonder whether is this the most important thing? You no dey talk about your food wey dey fridge, wey maybe you dey feel make e no go spoil, or businesses wey go need this power supply. Na women dey talk about important. Na their important today. But this thing wey we dey talk, e dey important even for our health, because dem don describe torchlight exercise and the whole activity. Say e dey part of wetin dey give us better health. Na exercise. 21 So if some of these women, and you know say some of these men, the reason why dem go dey shout na say some of these men sef no dey too dey house. So the few time wey you see am for house, instead of make una knack akpako, na NEPA wan spoil show. Hey, e reach to come outside come shout. So sad. But plenty people get generator now, if we wan talk about that one. Okay, why we dey talk about generator? See, the thing be say we need light for Nigeria. Businesses need light to actually But to talk the truth, Port Harcourt, dem no dey do well for light matter. I come from that place, and most times when I visit for Port Harcourt, I no dey even see like 4 hours light there. And I dey imagine how these people dey even do. I actually feel say they need to do more, because even the electricity distribution company wey dey inside there, I no feel say they dey do much. People no dey too pay. Like, at the time wey I dey just, and I dey even dey pay bills here. Nothing like prepaid meter. Like for Lagos here, when you say prepaid meter dey, a lot of estimated billings na dey go on for inside Port Harcourt there. So I really feel say they get a lot of structuring to do. They fit come Lagos, come learn a little from how Lagos dey take run things here. I feel for Nigeria to better, every state government need to actually take into consideration their citizen, to be honest. Of course. If no be that one, South Africa no go call us generator compare country. That is pain me. E pain me. Even with our generator, we still beat them. We hammer them. Now, this quick break, my people, you sit down on top your View Pidgin, on top TVC this Bluefix Saturday morning. When we come back after the break, more headlines from our Nigeria dailies. All right, welcome back. Still dey on top your View Pidgin, and the ladies today, yeah, they chip eye inside the newspaper. Sorry, I was at the Nation newspaper. Now all the papers that we carry for hand, and we dey chook eye inside them one by each. Now the next time we go chook eye inside, na the Nation newspaper this Bluefix Saturday. The front page of the Nation newspaper, they come outside talk say Tinubu dey sign Electricity Act Amendment Bill into law. You wan read more concerning this one? E dey for inside page 5. As host communities go get 5% of GenCo's annual operating expenditure. NERC to deduct 7.5 billion naira from DisCo over overbilling estimated customers. All this one dey for inside page 5. Federal government may shut borders to address food shortage. Na wetin minister dey come outside talk for page 30 for the Nation newspaper. The battery wey dey for there, the front page, you go see as say banks now free to fix forex rate. Na CBN dey come outside talk this one, say all the banks, una dey free now to put the amount wey una wan put for inside your dollar or pounds or any of all those foreign currency. E dey for inside page 4. World Remit, Western Union orders now to pay in naira. Cardoso, Nigeria attracted over $1 billion inflow in just 2 weeks. They come outside, they talk say reforms yielding positive results. No more loans to federal government until the money wey dem dey hold, dem don pay am. All this one dey for inside page 4. Now, talking about the football match, late deputy bursar, they say no be football person he be o, no be say he like football. Na wetin him colleague dey come outside talk. They talk say him death na act of God. Anambra community, they dey in shock o, pain over death of billionaire son. Fifth man die while he dey watch the AFCON semi-final. That na why cardiologist dey come outside talk say if you know say you get hypertensive matter, make you no watch the football match o, especially the one wey go happen tomorrow. But more of the Nation newspaper, more headlines to take. Abigail Gogo, abeg, let us know your own headline. So I actually see this one for the Nation newspaper, and I really like am. Tinubu signs Electricity Act Amendment Bill into law. So e don enter inside law. So wetin dem talk, dem don start since 2023, make dem begin dey sponsor this particular act. Dem say host communities, like the community dem wey these electricity companies actually dey, say dem go dey get 5% of GenCo annual operating expenditure. Like when dem dey put budget like this, say, okay, this one o, na wetin GenCos go use for operation, 5% e go waka go the community. And NERC, dem don talk say dem go comot 10.5 billion naira from discos. That na for overbilling estimated customers. I tell you something about estimated billing for inside Port Harcourt. Some go just come, dem say, "You get fridge, you get AC, okay, na 1 million you go pay." That, I just dey put figure, no be say na so e be. So dem talk say dem go comot 10.5 billion naira for inside this discos. Na wetin dem go dey comot from inside dem. So the president now don come and come talk say, okay, we don sign this particular Electricity Act into law. And this one sef, e go help all those community dem, because if you look where dem dey operate these things, na very high danger zones. And most communities like that, you go ask yourself, okay, na you dey house electricity, na you dey house, certain people dey use mast. Wetin you dey gain in return? So 5% of am, dem say na so dem go take, dey put am for inside the community. Na July 27, 2023, na im dem actually put this one down. And we thank God say na so e take be. But I hope say this estimated billing, as dem don find dem 10.5 billion, dem go try make dem make meter available to a lot of persons. So if you get am like that, you no need to even dey think of, okay, how much I go pay. Na as you take recharge, you go take use am. If you use am finish, you sleep for your house. And then you go know how to conserve energy. Now, one thing I don notice be say Nigerians, we no know how to manage our life. Make I talk put for wetin you talk. I remember when we dey grow up, na for Festac me I grow up. So I remember say na my papa dey off light. E go just off am. E dey always call something. E go say, "Ah, Olowo Tono, some rich man wey dey on light for afternoon." Na wetin e dey call us be that. Say, ah, because we no know the worth. But later, that time we never dey use prepaid o. Say when we begin use prepaid, dem no go teach us. My sister, dem no teach me o. Na me dey do my papa work for my house now. I no even dey shout again. I don shout before. Now I just go there, off am. Na me dey pay, off am. Na me dey pay, off am. Na my money dey run, off am. I no dey stress again. So like you talk, we no too know how to conserve. E be like say that thing dey give us happiness. Is it that we no know, or we dey intentionally do am? Some people dey do am. Dem say since dem no dey give us light, dem just dey collect money, I go waste am. Some people dey do am like that, but e no actually dey okay. You know, we dey talk about climate change. Now, just to say something, I totally like this Electricity Act Amendment Bill and the 5% wey dey go to the host community. Now, we dey very hopeful say truly, truly, the money wey dem wan use take develop those communities, dem go actually use am for that purpose. Na wetin we dey actually pray for. But make I come put on top that one. We get a lot of headlines. Okay, yeah. For my own story, I get the story of the deaths wey occur during the AFCON match. As much as this one for page 2 talk say, we know say football na great unifier. E dey bring everybody together, religion, tribe, everybody dey sit down watch football. But when football don come turn to wetin dey snatch person life, say that one no too good. So this one talk about the people wey die. The one source say the late APC chieftain, say im medical, who be medical doctor, say the incident happen at the 89th minute when penalty dey awarded against Nigeria. Say as Mr. Ojugbo shout, na so e slump due to massive heart attack when South Africa scored. Sometimes this thing now we don see am for here, and we don see, like, we don record like five deaths. I pray say may the soul of the departed make e find rest, because no how, no how, everybody go go one day. But na the circumstances wey we dey take carry our load, change address, na im sometimes make we dey check. Some people no know say dem still never know say dem get things for body, and it boils down to everyday checkup. Even if no be everyday, but periodic checkup. Know yourself, know your body. No be all of this thing be like rubber. No be all of us fit stretch finish. Some people, you go dey stretch them, dem go still dey stretch go Ibadan. But some, dem no fit stretch from Agege reach Ikeja. E go cut. So make we take care, abeg. Know your body and know wetin your body fit actually carry. Chika Okeke, Make we know wetin you carry. All right, my own papers carry the order wey CBN don give Central Bank of Nigeria on top everything wey concern money wey dey enter, foreign money wey dey enter. Say right now, no more collecting money. If you get relative for obodo oyibo, e send you dollar, pound. Sorry o, na naira you go collect. We are Nigerians and we must use the naira. We need to strengthen the naira. Now, this one wey happen so na because of say government dey try to respond, Central Bank of Nigeria dey try to respond to all the challenges wey we dey face right about now, wey concern dollar shortage. Dollar no dey enough, e no dey enough, and we need to rebuild our foreign exchange reserve. Now, CBN don come out to talk say people wey dey collect foreign currency, wey their relatives send them money for Naija, dem go collect am in cash, in naira. Bank don come out announce say foreign denominated currency, dem go pay beneficiaries in naira. This one na directive wey Central Bank of Nigeria issue. Dem come say if you wan send money to Nigeria o, bear am in mind, it's either dem give you the money in naira or dem give you at the market rate. Nigerian foreign exchange market rate, na you go collect your money. And I know say all these ones wey CBN dey try to do, this one na in a bid to ensure say we get stable and robust financial system. Very true. First time when I hear this news, I know say e no too sweet belle. You know say many of us as Nigerians, we dey like good, we want good, but goodness, change, it comes at a cost. You know, so many of us need to understand say critical time call for critical measure. As e don be like this now, this particular move, we need to come out, support am with all our full chest. From the top downwards. Actually, from the top downwards, all of us go bring our full heart support am. With the exception of few cases, maybe if na emergency, say for instance, medical issues or school issues, person wey don already dey university, wey dey go school and e need that money, that one dey different. But apart from that, I feel say this one better kudos. And many other initiatives wey the government and central bank too dey put in place to help ensure say our foreign reserve come up small. That one na very nice one. I like am too. And for the people wey dey go school, policies actually dey, the amount wey you fit collect and if you dey go abroad. But the one wey I wan talk na say, why we dey do this one? Make we also touch like companies dem wey call themselves foreign companies wey dey operate dollars for inside Nigeria. Dem go talk say na dollar dem go dey collect. If you no give dem dollar for inside Nigeria like this, say dem no go fit attend to you. Na naira na im we dey spend. This is our currency. Because if you go abroad now, you no go go dey spend naira there. No be Phyna come out the other day say she dey find where she go change our naira. She no even fit change am. So make we hold those companies so that dem sef go fit dey spend with naira, so that e go help us. I actually like wetin Chika come outside talk. Chika say na all of us responsibility to save the naira. Of course. You wey be say you be business owner, wey you dey transact in dollars and pounds for inside obodo Nigeria, you get a role to play. To be honest, you actually get a role to play. Now, moving on, make we enter the Saturday Sun newspaper. You will see am for the front page. Make we just checkmate wetin dey happen for the front page of the Saturday Sun newspaper. Talking about insecurity, NAS, dem don move to tackle insecurity as dem dey target solution to inter-agency rivalry. This one dey for inside page 29, for inside the Saturday Sun newspaper. Again, still on top this one, we no go gree waka for page 27. Northern leaders, dem don rally round Tinubu. All this one dey for inside paper for you to read more. Senate to CBN ministers, your policy dem dey fail. E dey for page 28. Hardship, insecurity, the tori for there. Federal government under pressure. Nigeria and on the brink. Life becoming unbearable. People dey dey hard for them to actually live for inside obodo Nigeria. Na CAN dey talk this one. Make you stop to dey do the blame game. Address wetin be the koko, wetin dey cause this one, the challenges. Na wetin CISLAC dey come outside talk. Implement measures to tackle rising cost of living. Everybody dey put mouth inside, and who talk this one? Na NANS dey come outside talk this one. For page 26, prosecute those wey dey behind the $2.4 billion fake forex claim. Na wetin NACCIMA dey come outside dey tell and CBN. Talking about the single treasury account, NDDC dey come outside talk say e dey very good, but e dey limit our interventionist project. Na wetin Obuku dey come outside talk for page 27. Abigail Gogo, after the headlines, which one you carry? Okay, so I still get this one for wey talk say Senate don actually ready to fight insecurity. This no security for inside we country. They say they suppose get one meeting, but they come shift am go next week Tuesday. And inside this meeting, they say they wan talk about Oya, make una come. How we wan take solve this security matter for inside we country now? Make you hear the big, big weights dem wey wan dey for that meeting. They talk say the people wey dem dey expect to come na the National Security Adviser and then the Chief of Defense Staff, Army, and then Navy, Air Force, Minister of Defense, and Minister of State. In fact, all these people, Minister of Interior, all of them go gather. All of una, make una talk how we wan take solve this matter of no security for inside we country. And you know say most of those people, dem get their experiences, at least over time, if not as people wey dey serve, as people wey be Nigerians, wey don chop small age, dem know wetin dem fit prescribe. Say, okay, na wetin we go do be this o, to actually take stop this matter of security. Because when we dey talk about security, we don dey talk about banditry, we don dey talk about kidnapping. Now e don turn to lucrative business. And now be say, dem don talk say dem don comot for highway, dem don comot for bush. Na residence, na where people dey stay now. Na im people don come. You go dey see some faces. I hear story say e get one person wey be say if you go buy, e go declare drink. They don kidnap am two times from inside street. So this thing don reach make dem talk about am. And I like am say those heavyweights, they don talk say dem go talk about am. So make we dey wait for the outcome. All right, yes, so, yes, insecurity na big thing for inside obodo Nigeria. If you dey wonder wetin you dey watch on top your TV right about now, you still dey on top Your View Pidgin, the show wey dey break am down for you so that you go understand all the stories that wey dey make headlines for inside obodo Nigeria. And this segment wey we dey na newspaper headlines, wey we dey tell you the headlines wey dey trend. Make we just know the one wey Damilola Banire carry for hand. For the Sun, all their story for that Tribune wey you dey look, I look and I say, make dem leave me. Make we go. Na for inside this one wey dey your hand, I dey look say e get wetin interest me. So I go let you start this one. Chika, your own dey very interesting, right? Yes, we still connect to wetin we don dey talk about. And e come be like say we dey overflog this matter of dollarization, using dollar, dollar. But if you look am, check am, you go see say this thing dey affect every sector for inside Naija. But the particular sector wey I wan talk about now, wey I wan take the headline for papers, na the one wey concern real estate sector. And coincidentally, that one be my field of play. Concern you. Dem talk say dollarization, e don hit real estate sector, e don hit am gwa gwa. Dem talk say right now, many developers don dey benchmark their homes, sell of house wey dem wan sell. Even rental, like you talk, rental income in dollars. Dem wan dey collect in dollars. Dem say na only developers wey collect money for dollars na im go fit start new project. Imagine say you as person wey dey build house make people live, you don buy your material now. You don buy am, you don build house finish. If dem come pay you the value of that house and the materials wey you buy in this moment, by the time wey you don sell the house, you know say things don go up. How you go take fit afford to build new one, even buy land? Plenty, plenty gbege and issues na im dey on top this particular matter. Dem talk say more than 50% of real estate sector clients are from diaspora. I dey experience this one. 90% of clients wey dey buy house na for people wey dey live abroad. Because of the prices, the prices wey dey go up, the average Nigerian middle class sef now, e don dey shrink. They cannot afford housing. Housing is a big issue in this country. Dem talk say, according to wetin we don dey hear, dem talk say real estate sector is really struggling. Just be like a devil and the deep blue sea. Because of the exchange rate volatility as e dey hot, dey go up, dey go down. Say even when dem dey try in recent years, because of depreciation of naira, to try see as dem wan take do am, exchange rate go just go up, e go scatter the whole thing. Personally, I can relate. Developers right now, they know they get a very easy time when it comes to housing. The more we talk about affordable housing, it can be like dream wey, I don't know, maybe no be tangible dream. Because when you look all the issues with the real estate na construction driven sector, wey be say almost more than half percent of all materials are imported. Things like tiles and finishing materials. So when you come factor in all the exchange rate issues, na very big crisis. But I dey hope say somehow we go fit to move beyond all these issues. Maybe with the policies wey we dey put in place, say somehow our developers go fit get am easy, because na only when e dey easy for them, they go fit put out affordable housing wey people like me and you go fit buy. I agree with you. In normal climate, a lot of people fit get, they get chance to actually own apartment. But how many people fit actually own, afford to own their own apartment? And for even ask Chika, for abroad, if you don dey maybe places like Canada or US, you fit pay, then you go dey use mortgage. Then get that kind thing for Nigeria. We get am for Nigeria. We get mortgage for Nigeria. Yes, we get. People dey follow am. All right.